Äsja ilmus eesti keeles juudi müstika uurija Gershom Scholemi raamat pühakirjast Alkeemiani, mis sisaldab valikuartikleid judaismist ja juudi müstikast. Mis on judaistliku mõtte tuum ja milline on selle koht tänapäeva maailmas? Plektrumi järgmine külaline on Tartu Ülikooli judaistika lektor ja raamatu tõlkija Anu Põldsam. Ootame vaatama esmaspäeva õhtul kell 21.35 ETV2.